Ari bapak mah kieu nya. Sanes ulah si Nyai nikah sareng sahasa mangga ari bapa mah bebas. Tapi bapak sebagai orang tua butuh kejelasan jeng keterbukaan gitunya nya sareng Aa <tuh> ah, tapi bapak setuju teu? Ke pan kudu diinterogasi heula sameme setuju teh. Kumaha sih, siapa <tuh> siapa Ujang teh orang mana? Cianjur, Pak. Oh, Cianjur. Damel di mana? Iya, Pak, melan video uh, jedak-jeduk. Hah? pega naonta e uh, pada meani nga jadikan budak Bapak pemajikan minimal PMS uh, uh, tapi nu penting Mamel kan Pak ke bisa itu saya n ngurus style letik nepika diskolakan tinggi-tinggi barang ayeak jodona amang-amang tukangnyiin video jedak jeduh eku maha omongan petangan uh, tapi kan penting menghasilkan Bapak damel na-on, -naon gesianangnya Bapak ngahasilkan teh bukan naon aja ngawinan anak bapak mobil Imah atau Kyowe bogasa baraha duit yang ke rencana nikah uh, uh, apa aja mana 2 juta ah maksud maneh modal kawin apa gaji Wmer uh, modal nikah Pak <tuk> <tuk> Aduhjang bin mau bom lah yang kawin dengan bamahuhmahannya uh, Pak ya soke hari ba mama mampu he tebak na itu maksakan cuma persyaratan di ba masaak gitu gitu teneko-neko ah ah ma bin akunya aku jugaga bisa apa-apa kalau si ba udahngengerrestui mah minta maaf kamu mah anu kurunannya dari diri Aha, pulang ngenyang <guluh> di oh, tadi banya aku ma doy neng mau putus susah nyeri alas sana tuh